Firman Tuhan pada hari ini saya kupas daripada Mazmur 46 ayat 11 dan 12. Diamlah dan ketahuilah bahwa akulah Tuhan. Aku ditinggikan di antara bangsa-bangsa, ditinggikan di bumi. Tuhan semesta alam menyertai kita. Kota benteng kita ialah Allah Yakub. Kabar-kabar yang kita dengarkan pada hari ini begitu mencemaskan hati kita. Firman Tuhan berkata kepada kita pada hari ini, memberi suatu perintah. Di tengah-tengah badai kehidupan, di tengah-tengah gelora kehidupan, kamu harus bersikap tenang. Kita lihat dalam ayat yang kedua, dia berkata, Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Walau apapun yang terjadi saat ini, walau begitu hebat badai memukul, walau begitu dahsyatnya konflik dalam kehidupan kamu, tetaplah tenang. Ketenangan kita adalah kerana Tuhan. Sebagai warga kerajaan, saudara dan saudari, sebagai umat kesayangan, sebagai anak-anak Tuhan, kita tidak seharusnya panik di dalam pandemik ini. Kita tidak seharusnya berasa khawatir, berasa bimbang di tengah-tengah COVID melanda, di tengah-tengah krisis. Tetapi kita harus tetap tenang. Mengapa tenang? Kerana Tuhan adalah tempat perlindungan dan penolong kita. Bila Tuhan menjadi tempat perlindungan kita, siapakah yang mampu menerobosi tempat perlindungan itu? Bila Tuhan menjadi kota benteng kita, siapakah yang mampu merobohkan kota benteng itu? Amin. Sebab pertahanan Tuhan adalah pertahanan yang sangat kuat. Pertahanan Tuhan adalah pertahanan yang sangat utuh. Tidak ada satu kuasa pun yang dapat menembusi. Bahkan iblis pun tidak dapat menembusi pertahanan Tuhan. Tanpa izinnya Tuhan, tidak ada siapapun yang dapat menembusi pertahanan Tuhan. Seterusnya, bukan hanya dia menjadi tempat perlindungan kita, tetapi dia juga adalah kekuatan bagi kita. Katakan, kekuatan bagi saya. Segala perkara dapat kita tanggung di dalam dia. Yang setuju katakan amin. Jadi segala perkara COVID-19 ini kita dapat tanggung dia kerana Tuhan yang memberi kekuatan kepada kita. Zakaria 4:6 dia berkata, bukan dengan kekuatan, bukan dengan keperkasaan, melainkan oleh roh-Mu, firman Tuhan. Amin, saudara. Jadi Tuhan itu kekuatan kita. Sebab itu kita harus merasakan tenang selalu. Seterusnya juga kita melihat dalam ayat yang kedua ini dia berkata, sebagai penolong dalam kesesakan sangat-sangat terbukti. Jadi tenanglah. Tenanglah jiwaku. Bila-bila saja kita terdesak, bila-bila saja kita memerlukan, Tuhan siap untuk menolong, Tuhan siap untuk menyertai kita, Tuhan siap untuk membuka jalan bagi kita. Mazmur 23 ayat keempat dia berkata, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sebab apa? Sebab Engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Tenanglah, Tuhan ada bersama dengan kita. Tuhan menyertai kita dalam lembah kelam, dalam konflik yang kita alami. Tuhan ada menyertai kita. Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Dan Tuhan sentiasa memberi penghiburan dan kemenangan bagi kita. Kita adalah warganya. Kita adalah warga kerajaannya. Kita adalah anak-anaknya. Kita tidak seharusnya merasakan khawatir dan bimbang. Jadi kalau seandainya hati kita cemas pada hari ini, kita berkata, tenanglah hatiku, sebab Tuhan itu adalah tempat perlindunganku. Tenanglah hatiku sebab Tuhan itu menyertai aku. Tenanglah hatiku sebab Tuhan itu adalah Allah. Dia ditinggikan di antara bangsa-bangsa. Ingatkan diri kita, kita ini kepunyaan Tuhan. Sekali-kali pun Tuhan tidak akan membiarkan kita. Bila Tuhan telah menebus kita, kita tidak perlu takut sebab Dia ada bersama dengan kita. Dia menyertai kita. Kemanapun kita lewati, kemanapun kita lalui, dalam lembah sukar, lembah bahaya, Tuhan tetap ada bersama dengan kita. Dan Tuhan berkata, diamlah dan tenanglah. Sebab akulah Tuhan, aku ditinggikan di antara bangsa-bangsa, ditinggikan di bumi. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap engkau bila Tuhan ada bersama dengan kamu? Maut pun tidak dapat memisahkan kita daripada Tuhan. Oleh kasih Tuhan yang begitu hebat dalam kehidupan kita.